Just so we clear, we all real beer, no fakes when it comes to these reactions. You already know, so let's get to it. Why would you say greetings? Wait. Sheesh. Somebody gotta die. Disarm the bomb. Wow. One invitation. Sheesh. Well, damn. Sheesh. Oh, Bravo, that guy. Sheesh. That's true. 今回の事件は武装探偵社に対する卑劣な情報攻撃である。Well, damn. Cause you're OP. 攻撃者たる青の使徒の発見、そして爆弾の除去だ。Oh, yeah, time. 時間期限のある爆弾である。そんなことより、俺に別件で頼みたいことがあって Damn. Uh-oh. Father figure. 何でもお見通しってわけか。知ってることしかわからねえよ。Sheesh. は爆弾製造の追跡だ。購入履歴を送る。Well, damn. 爆弾とは景気がいいな、おい。軽口を叩いてないでさっさと始めろ。Uh-oh. これは人命を救う仕事だ。いつも非合 Look at Kunikita being helpful. Sheesh. Oh, bro, he talking shit. He pulled up. He was like, bitch. Get him. Jeez. He is so is, bro. Nearly killed by what? Oh, I want to commit double suicide with a pretty bitch ass. Really? We figured that out. Oh no, you have something to do with this. Sheesh. 佐々木さんが大学で教えてるのって確か社会心理学です。それはいい。ぜひこの事件に関するあなたの意見を聞いてみたいね。Bro, don't be giving out outside information. Bro, don't do that. It's probably a trap. かつて青木を追い詰めたのはアジトを突き止めた国木田くんだ。そうか。Oh, say you got a grudge against him. 国木田くんか。あのテロリストの死亡は軍警が現場解析をして出した。 Are you sure that was the case? Could have been a decoy. False by records or something. 佐々木さんも安全なところにかくまわれた。それは許さんでたぜ。何のこと気になるみたいだけど。Uh-oh. どんな男性がタイプ？タイプですか？ A type? 私が男性にタイプを求めるなど、おこがましく It's all about control. 恐縮ですが、その理想に燃え何かに打ち込む男性が Oh. それ完全に国木だ。 Oh. じゃああとは二人でお話しして。ほら、ダサい。勝手なこと言うな。 Sheesh. Oh man, it's hopes and dreams. ランポさんと連絡が取れたそうです。 Sheesh. Oh wow. Oh shit, we speeding. 爆弾の場所が分かったんですね。事件が解決したから九州観光して温泉卵でも食べようと思ってたのに。 Sheesh. ダメだねみんな。 Probably in front. 座席の後ろだ。97ページ。 97. 犯人の標的は石油コンビナートさん。そうか。なぜ気づか Bro, that's a trap. 日本有数の港湾としたる It's a trap, my guy. 石油と天然ガスを保管する広大な敷地が並んでいる。もしその石油コンビナート付近で爆発が発生しタンクに引火したら Sheesh. 港湾全体が炎に。 Oh look, they found it. Oh, that's probably a dummy. 軍系の爆弾処理班が爆弾を見つけたが、移 Well, 動 good 不 for 能 you. なタイマー式で日没までの解除は難しいと言ってる。付近の住人を避難させているが間に合うかどうか。そんな。
That's sad. 停止信号を受信すれば爆発を止めることができるらしい。 Morphing into a different dimension. それはまた。はい。わかった。はい。いや、助かる。了解。 Sheesh. わかりました社長。六蔵からだ。最近旧国防軍施設に何者かが通信機など Damn. を入したらしい。ランポさんの推理も同じです。決まりだ。 Oh, 私の電話は社長からだ。 sheesh. 警からの連絡で運転手が死んだ。死んだ？ He's dead? 彼は軍系の隔離施設で保護されて。 Smoke grenades. 六歩銀閣フラッシュマウン It hurts, don't it? I'm never get tired of that. 通信機を探して停止信号を送るんだ。 Sheesh. The tool. なんだ？ Oh, 数字を送れよ。 it's a trap. ここに解除キーを差し込んで回すだけだけど、 Sheesh. 私はそれを持ってない。どうするんです？ You gotta find it, bro. うわー、スーパーヘビー級だねこれ。 Bro. Oh, luck of the draw. 遠距離攻撃の異能力者か。君の数字はいくつになった？数字？ Uh-oh, don't tell me your number. 僕の力はね、避けられない。 And this was so well thought out, too. 爆発を止める解除キーだよ。これがなければ爆弾は止められない。 Bro. 欲しいよね。欲しいならこうだ。 Oh, man, that was a fake. もう終わり。 Sheesh. 終わりだね。 Dang. Oh, man. Sheesh. 今度は君が数字をくれるのかい？ Uh-oh. It won't work, bro. バカだ。なぜ数字が刻印されない？残念ながら君の能力はもう。 Sheesh. Takes one touch. 相棒は二ハゴブに転職させた方がいい。 Haha. That's crazy. ものを再現できる。 Sheesh. 2 minutes. That should take 12 minutes for an ass whooping. ただし、大きさはおよそ手帳のサイズに限るがな。 That's interesting. 国木田さんの手帳は本当に国木田さんの理想を実現 For a short する period. なんですね。 Damn. だろう。なぜなら、 It won't work like that. 時間はすでに止まっている。 Sheesh. 今のお話で私一つ嘘をつきました。 I knew it. 別れた恋人とは死別したのです。そうか。 Sheesh. おっしゃる通りです。死んだ人の時はもう止まっていて、今から何 They just float. 他の人は喜ばず微笑みません。 Wait a minute. つい取り法では裁けない犯罪者を犯罪によって断罪する理想主義者だった。今回の事件はその続きだ。銃を下ろせ。こんなことをして何になる？ Dang. She killed Roko. 人に似ています。あなたの計画は実にスマート。 Sheesh. 自らは何も罪を犯さず探偵者を貶め、誘拐犯と犯罪 That's 組織 petty. けどあなた自身にはならない。でも Sheesh. 青木を父上の敵だ。 At least he got his dessert. It was sweet to the end, huh? なぜだ？ Dang. こんなことになる。 Man, this episode was crazy. So, so we get new information on the Azure King and the Azure Messenger, and it turns out Sasaki planned this from the start.
because her boyfriend was the Azure King due to his ideals, while Daza was literally setting his goofy ass trap to get any info and pretty much figure some shit out. Like, dang. And so Rokuzo, or however you pronounce his name, hacked the email and wanted justice for his dad's murder, while Kunikida was pretty much looking after him. And Sasaki was in for Kunikida, but Rokuzo pretty much pushed him out the way, got shot, killed Sasaki. They ended up disarming the bomb just in time, because old dude planned, like, his ability is to put a bomb on someone's palms, regardless of whether they're across the state, they're in Europe and he's in United States of America, right? He could set up that bomb right now and no one be the wiser. Like, look at his palms. They have numbers on it. So once those numbers reach zero, boom. Dang, bro. So Kunikida's ideals are hard, fast, and steadfast, bro. Like, that's wild. So even though poor Mafia was used, damn, bro, like that's some cold, calculated shit. And it all makes sense now. The moment Sasaki was captured to the black market, that makes perfect sense. That makes perfect sense. Because Asoshi, Dazai, and Kunikida got phone calls at the same time in the car regarding about the bomb threat. And that makes sense. That makes a whole lot of sense. That's some shit, man. Damn, so Rokuzo's probably dead. Sasaki is fucked up. The Azure case is possibly put to an end, but it could be a snag later on. We don't know. But comment down below which I want to see react to next. Make sure y'all like, share, subscribe. I'm out.